sesak di dada memang bikin gak nyaman. Inilah 6 ramuan di sekitar kita yang bisa kamu coba. 1. Jahe mengandung senyawa ginjerol yang memiliki efek antiinflamasi dan ekspektoran membantu melegakan dahak, meredakan iritasi saluran pernapasan. 2. Kunyit kandungan kurkuminnya sebagai antioksidan, antiinflamasi dan meredakan peradangan saluran pernapasan dahak. 3. Bunga lawang mengandung eugenol yang memiliki sifat antimikroba. 4. Daun sirih senyawa aktif seperti kafikol memiliki antibakteri, antiinflamasi mengatasi infeksi pernapasan batuk dan sesak. 5. Lengkuas memiliki zat aktif pada galang anal yang dapat melonggarkan dahak, batuk kering, batuk berdahak,